Ningkum 8 December a Gabriel Vantil thuphon a chu, nangho tuni nikho hi atum beh, achom beh a, man ding lunggel jong na um uve. Hatchungnung Pathen in eihin seisah ahi. Kei dingin natao niuva pat a nikho jouse khatcha amanlu louvin kakoi pon, tahsan a nakigel lhah uva, natao niu nikho a pat a chu tuni chan gei hi aboncha kei dinga nikho mantam tah kibang tah a kasempeh nahi bouve. Tu kum khat ilhen u, imacha isei pon, Pathen koma kipa thu isei u. Hiche chu ahi jengin, Pathen imapui u le Pathen in agon ahi jeh a, chelha thei uvin. Eiho kisei phat ding le, eiho bol thei ji ahilou le, tao nom a iche nom jiu jing ahipoi. Pathen mapuina ahi jeh in, Hatchungnung Pathen avel in thangvahna ipe uve. Tuin Pathen kithopina puma phat mang dingin, Evangelist Mangboi phat pe tauve. Hallelujah. Amen. Pathen thangvah in umhen lang. Kimaiso hi akivet na hile, thil khat kisei le ti hi kalunga langin na. Kipen tah sei le phadem ti kan gel nai le. Ikoma tou che chu, tuni chu nahung hoi chu be, ti le phan ti kan gel in na. Kei ti na le. Ikoma tou che tuni nahung hoi chu be ga tu pe. Melhoi neipiu Pa Pathen thangvah in umhen lang na. Nute aha nui kei jiuvin. Nute numei ho hi kipa sal le, kipa pen u ahi na. Tulai kathoh lel kei kachiu, jan hi in, chairperson nu in, thil jouse a nute, amasa lang ngen chang kapang uve, ati uva le, koi kon pe u chu. Tuibong ya ding ha jing ahi. Kin la di chen ahi. Khuga dam kho hung chim di teng jongle, nute sese masanga pansa di ahi. Ni val behseh na. Numei ho jia hi, kiti genthei chu. Hilou ana. Pathen in Eden hon nomtah a asem a. Kageldoh le kamu neh peh teng le kathang tom ni chu i kinga. Ineh lou le gilkel. Na. Pathen in sopite ho, mihem eisem u hi, ipi dinga asem ham iti ahile. Genesis bung 2 na lang vet na hile, ama toh kivop khom dinga asem ahi. Pathen thangvah in umhen lang. Adihtah hi chu. Pathen thu vet na hile, Pathen hingjing hatchungnung Pathen chu. Nilhah lang, nisa dang kai lam teng le ti Bible sim a hile. Nisa hi mol a lep kon chem chem teng le hin, Pathen chunga kona hung kumlha jin na. Eden hon a asem Adam le Eve toh chun, hinkho nomtah in amang khom jiuvin na. Theiga jong neh le le jiu chu, champra ho jong ane o. Kumtol ho jong ane ji jiu. Tulai ho thupi ahin na. Chu seu ngailu um thei dan chu. Kaga sei chu hin. Champra keh lou mai thei, keh mai thei na. Nomtah hinkho man jiuva. Phat chomkhat jou teng le hingjing Pathen chu chunga kaltou kit jeh a. Hitia chu phat jousea hi Adam le Eve toh Pathen in kivop jing jing ahi, tia kimu in. Tuna ni mi ho duty poi hung leng toh ta chu. Ithupi u chu kati na. Jesun bol lou ding bena kisei kha numei nu tahin neh kha ta chu kati na. Numei ho jia hi kiti gam ahi chu. Hilou hana. Ama sese ne le phajing di ja hi o dam maga ti kina le kati ane. He o dam, ati phat na chu, akai sao thim le. A u dam chu um thim thei lou ta chu kati na. Pakai in eitupe jongle, ka inneipi toh kikhen sangin tia ane jing hita chu. Ani ahile, Pathen in aval lhum masanga hi, adam, adam ahin ti ahile, adam thei kane chu lai a um te. Alo la. Alo lai na. Pasal loi chonse thei lou tu chu. Pathen thu dungjui a chu lai, lai a na. Lang kei bou chonse tu chu la. Nu te bou chonse na, pasal kitheng siam. Jia chu masat lele jing u hin, hatah a na pan diu ahi. Koi ti kijep to di jongle, koi ti no to di jongle, hatah a na pan diu kan pan sao ve. Thu dungjui chun a pan na lau hi. Kan kipapi ve. Themcha, tum kai ka sei hi ong. Tuni hi, Thangsa ni toh Pathen ni hi, counseling hi Thangsa ni teng le bol siu ahin, Pathen ni teng le hin Christian hinkho sei ji taute ti hi lamkai te jat ham khat mi lam khat agon u ahin, hijeh chun, tunia hi, hiche dang chu sei louvin, pengthah cha khat chu ahung pengthah ta ahile, iti kal a son ding ham ti pa hi koi a poimo sei sut ti ho ne. Pengthah hi vang a chu akal se ji helou va ahile, kimathah thei kiji jeh chu, pengthah kahi ham kahi lom ti pa hi kinei ji jin khu sei jeh chu. Lamkai ten Christian hinkho jong sei ngai tai ti khat chu ahin gel u sa in. Hijongle tuni hin thuchom jep khat hin sei kating. Tunia Pathen thu a chomcha, tuni hi Pathen ni hi jat chom jep khat na, nidang toh kibang louva iman jiu. Evangelist teni phat la jiuva nomtah phat iman jiu ahin, hichun evangelist nu jong tahsa hatlou dinmun ahi jeh chun, tunia hi jong taona igeldoh tauvin. Chom jep khat na, taona lang behseh jong hilou, Pathen thu a kitilkhouna le, Pathen thu a ikimanchah nau ding hi kon mang u hitin. Pathen thu khat hin simdoh inge kati. Genesis bung 12. Pathen in eikou nau mun ho, Pathen thu dungjuia kalsonna ho, gason hing chungchanga kona chomcha kitilkhouna neikhom ding u ahin. Hiche na dinga chun Genesis Semtilbu bung 12 chang 1 na sim inge kati. Genesis Semtilbu bung 12 chang 1 na sim inge. Pakaiyin Abraham jah chun, nagam leiset le naphung nachang chule na inkote dalhan lang, keiman kavetsahna gam chu jon tan, chang 2 na sim inge. Ijeh inem itile keiman nangma nam lentah kasemdoh a, phatthei kaboh ding, chujongle namin kakithansah ding ahin, hitia chu nangma min hi phattheina khat hidoh ding ahi. Nangma min hi phattheina khat hidoh ding ahi. Pathen in athu athah hi bonchauva dingin phatthei boh peh tauhen. Sopite ho, tunia Pakai Pathen in ipu Abraham ahin kou hi, amo kou naisai ahipoi ti hi akimu e. Ipi dinga akou ham itile, nam lentah kasemdoh ding, cha neilou pa chu namtin jouse a dinga abulpi pen mipu, mipa a kasem ding ahi ati. Sopite ho, Pathen thu hi kidang tah ahi sona. Ipu Abraham kiti pa hi cha neilou, kum 80, kum 90 hita cha neilou chu. A inneipi ngaitah Sarai jong chu kum 80 val hita a, numei hina ima jouse um talou ahi, kiti nungsang pia Pathen kouna chan dungjuia chu phatthei bohna chang ahi, ti hi akimu in. Tu chunga jong kipa umtah chu Pathen in otah a eisei tu chu ipi ham iti ahile, vannoi leiset a hin, chi le nam jat chom chom tampi um jongle, Kuki chate nam vangpha nahiuve. Phattheiboh chang nam mite nahi tauve. Ka nam lhente nahiuve. Pathen thangvah in um hen. Pathen in mi jouse lah a atum pen a eilhendoh pau chu, ichan geija vangphat mang sopite ho. Hiche jeh a chu phattheiboh chang nam mite ihi jeh uva chun, Pathen in asei chu, anai pen a asei chu, keiman kakou nau, tao ding le nangho bol dinga pha kasah, nakalset nau jong chu nasep chai tauvin, nakalkhup leu tauve, ti thu eiseipeh tauve. Hiche keu keu louvin, tua hi phattheina kahin pe ding pa chu, kinem tah a nanga diu ahitai, ati tah chu sopite ho. Thanop um dan dan chu kati. Hiche bang banga chu, chulai mun hi ihung teng uva ahile Pathen in eiumpi nau mun, mun dang dang a taona office a hijongle, hiche lai mun a taona ngei pen pen ahi, ati chu na. Thanop um dan chu kati. Hiche lai mun a natao nau ngei pen ahi, ngainom pen ahi, Pakai ama tah in asei ahi. Hiche a chu tuni chan geija, kum khat val jen jen ta, kum khat a kona jong ni gup ni sagi lam val hita kati na. Nidang dang eiho lunggel chu hilang hile, injo a conduct pa sei ma banga chu, kum khat lhinna taona kiti vannoi pumpi a um khalou chu. Um kha naisai lou hin na. Kum khat lhung kei niseh a taona kimang kiti chu phamai lou chu sopite ho. Hijeh chun eiho lunggel hilang le, sel kithao tin, bong kithao tin, chuni kho a loupi tah in, ninu te iti diu ja kati. Iti jiu le, Pathen in chu kibang chan ahi ati kit le kati na, asei jing kit lou. Pathen jong eikipapi leu kilou tah ahi jeh a na. Tah khat eibol ve, ati kit na lang neilou ti nai so. Easter Sunday jingkah mi jousen kinem tah in ngah uvin. Nidang dang sanga chu Easter Sunday jingkah thupi chom a kigel a chu. Thu sei jongle i thanom mi jousen kidang asah ahi chu. Nikho sung beh kingaito sa ahi. Kidang tah in tu sunga Easter Sunday jingkah in hung khalou beh Pakai ama tah chu. Nidang a chu pung 7 pung 5 ahung le chu lhangpi a hung ija kati na. Chule jingkah chu pung 7 a hung tah chu Pakai na. Aloupi dan chu kati. Hiche mun a nikho jouse tah khat ahi dan ho jouse asang chom umlou, alen chom umlou, ti eivetsah nau pau chu ahi. Pathen thangvah um lheh jengin. Sopite ho, isei nom pen tah chu ahile tunia, chulai mun a Pathen eikou nau mun, phatthei kaboh ding nahiuve, ati pa hi, ichan theina dinga chu, Jesu Christa lam vet jing jeng a, jang keiya che ngai ahi, ti thu kana sei tan ahi. Pathen thu hi, heikon thei ahipon, inop lam lam a kai thei ahipon, lamsuh lamtou ling le khao lai jong a pal jing angai je, ti pa chu ina sei tauvin. Adih tah sopite ho. Tunia Pathen in ipu Abraham akou jong ivet na hile, ajonna mun ding chu hoilai mun ham jong kisei thei lou kati na. Hoilai a jan geh pa a, hoilai a an aneh a, hoilai tui don ding ham ti jong seilou a Pathen akou pa chu, ipu Abraham in jang kei jing Pakai lam a ven akalsong e ti thu imu uve. Nikhat in, Upa Pu in, thu khat asei chu, asei nal lheh jengin. Tui sunga Pakai Jesu Christa in lam ahin jotna, asei lai tah chun, Peter, isopipa u Peter chun, ahin mu tai ti chu. Na. Pakai, kei jong kahung na dingin thu neipen, hungin Pakai thu chu na. Hungin ati lai tah chu, Peter jong chu, tolgo bang bang a chu, tui sunga lam ajotna, Pakai Jesu Christa lam ajot tah chu. Hitia asei lai tah chun, akihei ja hile, tui chunga ahitai ti ahet phat in, ati ajah in, Akilut tan ahile, asam buching in aga kai tan ahi, aga kai. Anel dan chu kati. Pakai Jesu Christa in Peter chu asam buching aga kai doh in, ati ahile, nel le chu. Pastor Pauleu in thu asei in, tulai ma chu mupon. Houin asa lai tau le kilou in taona geldoh jing tin. Aman asei chu, Noah twi sang le thu sei chu nel le chu kati na. Chulai tah chu Pastor Pauleu chu lai toh ahi, o, kalunga kagel chu. Ajeh chu mi aso jouse amu chu la. Noah in kong atu chu ram ta jong la jaosah kati na. Ajeh chu Bible kijih jong le jao teng ti le chu anot jol na chu kati na. Aram ta chu anot jol lou vai le pang thei lou ti le chu kati. Ama jaosah le kilom chet jing. Asui chai tan tui ahung le masang a chun. Pathen in sumkon amu tan ahile, gancha ho chu akop to cha chan nu apa cha chan hung kijot tan ati chu kati na. Ahoi le le apang bang jing chu ama jong chu. Saipi te nupa hung kitol laga tia kati na. Vasile te nupa jong hung kileng lut chen hon le ga tia le. Amu jing tulai Pastor Pauleu ho lai toh ahi o kati ahile. Chulai tah chu Pastor Pauleu kong sung langa chu toh ahi. Namu uva nahon. Ken kamu chu. Ahung lut jouse amu na. Pathen thu sopite ho. Akijih lou vang a chu la nom chu kati na. Na tunia jong Pathen isei nom chu Pathen lam eda. Peter jong chu Pakai lam ve hen lang jang pen chen lang hile, lhalut lou ding tina hi chu. Tunia jong sopite ho, Pathen in ipi dinga eikou ham ti bena hile, tunia igel ding pen tah chu. Jezreel thuten vaihom ho, bung 6 chang 14 na lai tah chu sim a hile, thusim khat akimu in. Hichu ipi ham tile, Jezreel chun Pathen in Gideon kitipa hin kou tai, ti thusim akimu in na. Bung 6 chang 14 na lai tah chun, Pathen in Gideon, Gideon, tin kou tai. Hiche lai tah Pathen in Gideon kou lai tah chun, Gideon kitipa hi hoilai muna um ham tia ahile, sopite ho. Gideon jong hi khangdong cha chapang thah lai tah ahin, ama hin anu le apa thu ngai jeh a chu, aloi le pai chena che lou, aloi um bang banga jom louva, pasal khangdong thah lai tah chu nu le pa thu ngai jeh a chu, Ophra kitina mun, apa in gam beh neo khat anei jeh a, hiche lai muna chu suhlousang ho, lengpi twi ho asem a, ahe ji ahi, tia kimu in. Gideon in koi kangaito ji teng le, loupi kasah sopite ho na, idea chate, khangdong ho dinga kati na. Nu le pa thu man, nu le pa thu jui, thu dungjui bang tah kalson kiti hi, ichan geija pha ham sopite ho. Ichate, ithu dungjui bang tah chon teng le, inu le pate kipa jiu chu na. Kachapa in, kamna thei abol in, koima thu la tapoi toh kipa umlou hi chu na. Chun Gideon kitipa hi Pathen in akou chu. Akou lai tah chun, mi nomsa jong akou poi na. Leng le lengsa te jong akou pon. Miching mithem jong koimacha akou pon. Gamthip lai a um a, anu le pa thu ngai a, kanu le kapa thu ahipou le, tia lunggel pa khangdong pa Pathen in akouvin. Ipi dinga akou ham tia na sopite ho. Gideon, ven. Midian mite khona kum 7 sohchang kami Israel chate, keiman kachapa pi masapen pen banga kangailu, kalungset kachate hin, Israel chate gentheina tho tauvin, min kichemna nei jin, an le twi jong ne talouvin, song konoi, lei konoi jat kisel sen ko mang tauvin. Chuchun, hiche puidoh dinga nangma nache ding ahi, tin akou tai. Sopite ho, Hitia Pathen in Gideon akou laitah chun ipi asei em? Gideon in, Pakai, keima che ponge. Keima che naisai ponge, tia thupha jeng asoh na. Sopite ho, kei jong Pathen gam a dinga, Pakai, kajat miten neisol in, tia kum 10 val katao hijeh a, kapengthah kipat a, masang pat a katao hijeh a kati na. Kataona lou lam beh khat, Meitei te lah a missionary a dinga kouna kahung chan chu, kapum da jeng ahin, Pakai, che naisai ponge, kati jeng chu. Ajeh chu ipi ham tile Pakai, Meitei hon neisol in lang, kiti khalou hi chu, adih tah sea kati na. Tuti na kah jong Meitei pao kithem lou chu. Chakcha le bara ti se kisei thei kiti chu. Kithemna pentah chu, 100 man chu, lupa 10 pi renge nei tile kithem ahi chu, kinem le kati na. Adang si masam lou hi chu. Pakai, che naisai ponge, kathem naisai poi. Keima Meitei pao them lou, iti kache a, Meitei khat chu na thu kasei peh, hui lampi kanpui ding ham, che ponge kati jeng chu. Gideon taona kageldoh in, Pakai, che ponge, ajeh chu tampi asei chu. Bung 14 na sim le namu ding ahin. Ven Pakai, keima imacha kahipon, mi genthei sa kahin. Chuteng le keiho Israel te phung 12 sunga dinga jong hi, aneo penpen Manasseh phung kahibouve, ati nalai chu na. Akineosah dan chu kati. Kaphung sung uva dinga jong, abul pen jong kihilou, aneo penpen te kahibouve, Manasseh. Aneo pen kahibouve, che kei iti kagache a. Midian mite galhat te chu keiman kagajo a. Iti namite kapuidoh jou ding ham, Pakai, che naisai ponge ati chu. Pakai in avel, akou kit in, akou kit in le achaisah na Pakai in ven, keima nangma kapanpi ding nahi, ati phat chun Gideon ahung vaikon tan, Pathen thangvah in lang na. Pathen panpina jal in Gideon chapang cha hijongle, galhat penpen mi jouse le kichat, Midian mite chu gal agabol in, gal ahin jouvin, Pathen jal in Israel chate ahin huhdoh tai, ti Pathen thu a kichen tah in imu uvin. Tu chunga jong inai le sopite ho, Pathen in tu chung Meitei gal eikouna uva jong hi, kidon naisai lou hi chu na. Ahivanga atoh kei kei a jam jeng chu. German hung kon tai ati uva, peng peng kin holiday dia jam jeng chu. Pathen thangvah in hen na. Pathen in German namin seh kamanchah a, gal kasatpeh ding nahi atia, mi lou chun chun atao lai ta chu, chu achang aseipeh chu. German, kamhena phatai na. Namin seh kamanchah ding ahi. Nagalmite asang aja hijongle, namin seh a jong kasat ding ahi atia le. Meitei te jam jam jeng u chu na. Pathen jal a kati na. Moirang a kipat a jam u le. Nikhat jong phai sunga German hung kon tai, sepai te toh phai sunga dimset tauve, ati uva kati na. Pangei langa bon a ja kin holiday jeng uve ti chu. Than um dan chu na. Na kin holiday le gal lai ve chu. Than um chu. Alulu chu kin holiday thu thu le na, than um ta ve chu. Gal lai hi jeh a kati na. Christian hi uva. Jimel dia katao tao jing nati uvin galmite na lungset in ati kiti uve na. Ahung lou vai kati. Amin sei le kitu uva jin sei da ji ji u tin. Tabang min nei kha jong hi lungdon um sin na. Heu dem lal iti jong le ngeimo tho tho. He nao dem lal jong le ngeimo tho tho. I kha nei lou ka amin pa su na pui chu. Tao tao jing uva Meitei te, na galmite, na lungset in ati ho jong hi. Mi duhdah lou bou chu. I galmi nei that gam ding ta, hei, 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 ti ti le, e lo do ding chu la. Hilou kati na. Joshua, tao tao tahin, na ban pha pa nin lo no na ti chu la. a Joshua sim tang sopite ho. Itham atom jin lang kilut lei lei jin na. Kisei set got lang kisei set lou lang isei le kisa lei lei chu. Mi neikhat gam ni ta Pakai, Pakai ti ti leu hen, hoilang ipi kibol doh ti na. Apang loi loi, panga sat loi na sat na, Pathen in chu amanchah kati na. Gophel in jong le chempong na man kamanchah diu ahi, ati ahi la kati. Hung kondoh tauve, ta hung son hang an sap va kati. Thil la um lou hi ja chu ka chemkon ka kisa doh a ka vaikon doh. Nai mu lou se nai nuisat. Evangelist tong chemkon an kipui mi bang sala ya ti ba ka veng jouse nupi hon. Alui o mu nga mi oi nuisat u kati na. Kei chu khat lol te ka pan ten di khat chi ka ti pa chu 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 ti ho. Chule pe ong kong kijil kha ya nei nuisat bin lang na. Ka jinu ka gina pe kung fu ka jil e, mo pau pau ho ka ti ji ahi na. Kita por sau sau thu e so, mo a, ki khat lou thu ya ka ti na. A khoi le pa PS nung ji ya ka ti na. Eh, piam. Ide ilung am ji bo cha sopite ho. Tia chu nai le Pathen in igal sat lou diu gal bang eisat piu ba kati na. Gal um lou bang bang a ikon um nau ipi jeh ham Pathen eisei piu than um dan kati na. Ipi nai le tunia jong kiti a, ima sai lou pa hi jong le Pathen in apanpi a. Midian mite gal ajosah bang ahi. Eiho jong itao nau jal a kati na, Pathen in ijakai eipanpi uva, tuna nomtah a, nuisat uva kati na. Anui jong kihol nui lou, abon a ikam sunga jong kimu leu leu a inui uva, Pathen thangvah uva. Hinkho iman pau hi sopite ho, Pathen a kon hilou na. Inui jong le kihol nui lou hi la kati na, bo, langa kon a ibe ti ti le. Akam sen thim loi, abom thim loi, aha soi thim loi. Ja sa tu lou jo Pathen jal a kati na. Hibang loi ta inui thei nau ko, Pathen thangvah mai sopite ho. Pathen eikou nau ahi. Abana le kinai le sopite ho Pathen in ipu Mosi akou kit in na. Pu Mosi kou hi. Exodus bung 3 na ive na hile, kichen tah a kimu ding ahi ne. Mosi, Pu Mosi dite kidang tah. Mosi hi kam o ding dan ahi ne, apao jong le kiche thei lou, pao kiti ding ham kati, adeh jong kisei lha thei lou ding dan ahi. Pathen in Pu Mosi akouvin, Exodus bung 3 chang 1 chang 2 sim suai le kichen tah a imu ding ahi. Pathen in akou jouse koima miching mithem kou lou sopite ho. Israel chate kum 200 val soh chang huhdoh dinga Pathen in Mosi akou. Asoh dan chu kati na. Israel chate jong Egypt gam a asoh chan uva achen nau pau hi. Kum 200 val kichen kiti chu phamai na chan talou chu. Hiche laiya Mosi gachia, Pharaoh louchalpa toh, lengpa toh, akibolna lhon ho jouse ive na hile, sopite ho. Pharaoh lungtah pa Pathen in alunghai theina dinga, Mosi le Aaron pute ni amanchah a, thil kidang jat chom chom abol a kati na. Dilsang lentah tah alhahsah a kati. Uilut po alansah a. Uilut nahet uva. Uilut jong akhoh lai lai um ve to. Mi mu thei lou lai lai na. Jachatna lai lai um ve to. Tuchung ka uilut ve chu anom e ti koima cha kim nai sai lou chu. Pate jong peng jeng ahi chu. Uilut min lou kine kha kiti chu nasa hita chu. Anat dan chu kati. Sopite ho. Hichan kicha Pathen in ilama pan teng ahile, mihem khat lunghei thei ding le, mihem khat lunghei ni khel a, Pathen lunglam achan thei ding a chu, kidang tah tah na atoh ahi ne. Tuchung Pathen eipanpi lou kidan dan chu, phai sunga jong kati na. Kamite nangho toh nachen khom lai uva chu ipi thil soh kha em ati jing. Hitia kasei uva kichel teitei, kichel teitei jeng, Pathen kidem teitei jeng kati na. Tijat jat kium ase. Adih tah ahi chu na kathusut te ho. Phai sunga ichen khom lai jouva chu, tui alet vanga jong chu, nomtah a kipe a kati na. Mahabali hitah ta. Che khoilai hitah ta. Tui hahsa soh jongle, ga kipe a kitol lele thei chu. Nomtah kati na, hung letdoh lou hi chu tamjo kati. Indan a phat uva pheng pheng a suh jeng. Pathen in keiman nangho dinga gal kasatpeh nahi. Keima neimu thei ding uva, ati ahi ti ho bang, ipi nai le kati suh ta, kidang tah ahi chu. Hiche ho jouse nai le Pathen eikou nau. Kuki Zo chate Pathen eikou nau jouse ho ahi jouva. Pathen lunglam hithei dinga eikou jeng u ahi. Inga Lalpen tah chu Pakai, gamtep chu neipe tauvin, gamtep neipe tauvin, ti inga Lalpen tah chu ahi. Ipu pau PS atin doh jongle ingainom pen tah chu, jing le thu asei ding ahi, iti uva, inga Lalpen chu, gam chu imu tauve, hinte le iti uve chu. Na, imu tauve, ti pa chu ijat. Thuphon um kiti ta, iti uva, inga Lalpen tu sung vang hi sei teitei tante ati uva kati na. Ijinu toh jong kihou ding mai le, jong le kisei. Itho jong le kisei, ichate koma kisei. Tu sung Pathen in vang, tep pai gam vang chu. Kape diu nahi, kape tauve, ti teitei tante tiu ja kati. Ti jiji lou chu. Na kilungto toh kasem uvin, kasemto diu nahi, ati jiji ahi na kati na. Eiho jong kivet na hile, sopite ho. Khat langa, khat langa kijot le, khat langa sa langa jot kit leu, kikhel nge mu jeng kati na. Ajong lungna khat hi chu. Pathen in kasuhtoh ding nahi ve, ati chai chai a kati na. Lung kina kit vai le kati, kei vang chun. Lainat vang chu ma chu. Ahivang kasuhtoh ding, asuhtoh lou vai le boi chu kati na. Ikijot le va, ikitahtoh diu teng le chun. Ikijot khom teng le Pathen in ijakai eipeh diu tina ahi chu. Ahijeh a ijinu khulang nga jong le kholou. Ei khulang jot ti jeng. Jing le kisuhtoh thotho diu ja kati na. O, kahin ngai jeng, nang lou lou a nai thei pon ti teng vai le. Kisuhtoh thotho diu tina ahi chu. Inam jong tha khat ija kati na. Ikitahtoh thotho teng le chun tha khat tah ilun khom teng leu. Teng le chun ima jouse imu diu ahi, nga lal vang ngam e, ti jongle. I nga nga jing diu ta chu, Bible in tao tin nui siu sin kati na, la sao tin sei teitei siu tin, nga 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 jing leu kati na. Aboi, aboi boi le ve tao nga khu. Na, kiboi boi le ve tao. Angol ngol boi ti nai chu ta. Pathen o ja thei lou. Akisei pipi vang hung vaipoh lele ho chu Pathen in bol bol le ve tao kati na. I phal lou vang a phal ding ti nai ta chu. Ma bou hung kati le he no ti teng le. Hoilai jong le he no kibang soh kei lang kati na lai na nung ma hi chu. Hichu tho tao tin Pathen in damsel in chenu khom u ti tiu hi ja kati na. Hichu isei sei vang a mi angai lou lou chu. Bou pen a pen jong le ngai ngai diu ta chu, min Pathen kabol ding ti ja chu kati na. Kinga lel jong le nai lam si lou. Koi mi a ma kavet vet jing ja kati na mo la chi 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 jing u. Angal bong la um lou. Amu pom la um lou, chi chi jing u kati na. Asei ngai ngai sei sei jing u. Pathen kou le kiti sopite ho. Ijat them lou vai le tijat um tai hi ti hi. Tunia jong Pathen eikou nau dungjui bang tai si va. Kum khat lim val val kiche ta, iche che jing pai Pathen thu ahin. Pathen Abraham akou lai ta si lai le Abraham. Nangma hitin um jong le chun, phatthei kona nampi a kasem ding, nang jal a kona hi, natute, nachate chunga asisa, noija nel ding jat kaphasah ding ahi, ati ahi na sopite ho, kidang tah hi chu. Nel ding jong chu khol khat sese ham toh, isim le kisim jou ding nai sai lou chu na nel ding na. Asi jong sim ta bang. Mengcha lung thusim kibang jing ahi chu. Asi khu nai le, isim ti le khon ni le thum kimu ve to. Isim ai le tam che, tam che, tam che, che jing na, akoma khat um kit, akoma khat um kit. Um dimset jing ahi chu. Kisim jou nai sai lou ne. Pathen thutep akidan dan chu. Kapu Abraham le Sarah koma chun cha neilou jongle, phatthei kaboh ding hon jeh chun, keima kouna gam, katepna gam jong lhonin, ati laitah chun, phatthei channa ding cha le nao khat acham lou. Jongle, Pu Abraham in Pathen thu angaijin, Pathen kouna ahi jeh chun, O Pakai, nangma thu thu kahi tai, asei jeh a kalson jeh chun, ahung kalson lhon tan ahile, Pathen in phatthei aboh uva athei pon, chulaitah gil kasah soh kit ho. Eiho lunggel ipi ding ham ti kagel lai le, ipu Abraham jong hi ache toh hin nagam leiset le na inkote, naphung nachang bona nadalhah ding ahi, ati vang ahi, asopipa chapa koi hitai, Lot kiti pa chu kipui chu kati na. Lot jong chu apui lou ding tina ahi chu. Ama lunggel a chu akipui tha chu kati. Ajinu chu ahile la, ama chu mi ahin neipi thakhat hita kati na. Iji chu thakhat hita chu. Chu chop tong chop tong iji thou thou a kati na. Ahi ta chu. Hita ba. In sei ve lang nom ding ahi lang chu chu som khat ahi na. Hia chu, ahin neipi se kipen lang si le ni le khat di la kati na. Pathen thupeh lou ve, khat ama lunglhaina tah khat a khat akipui kha le. Hiche cha si, ta si khom banga phatthei boh chang talou. Na. Ache, ache le phatthei boh, achang vaigei tan, vaigei ja, vaigei ja. Kisi ham tai le. Asopipa chapa Lot kiti pa akipui si. Achai chaina in, Pathen phatthei bohna iti hung chan ta, atai le, achan chu anom, anom talou chu sopi ho. Pathen in akouna dungjui bang tah in phat in ven, sopipa Lot. Khodai in lang na ven lang, vannoi leiset na ven, ven lang. Na dei dei na gam kilhen jeng ta, na ati ta chu. Achai chaina chu. Hia chu nangma noi na ngai na che le, keima chung kakal ding. Nangma chung langa nakal ahile, keima anoi langa kache ding, ati ta chu. Ati lai tah chu, Lot in ipi sei tam, hoilang lhen tam, ta le. Akhoda ave le, le ahile, Sodom phaicham lam mu ta chu. Ave nai le mihem lunggel a, ave nai le cham chei choi jeng kati na. Thinglhang lam ave nai le, kal nom lou hita chu. Lot kiti pa chu. Akhoda na ven. Sodom phaicham lam ave nai le kelngoi te gancha te neh dinga jong tui athalheng in. Hampa jong athalheng in. Gamcham lai tah jong hi in. Chuche chun mi Lot chu ngol lou hija kati na. Ahat jo hijongle, "Ei, kasopipa, achung langa kal sangin, keima kal tam," tilou chu. Ama hat mo jo ahin tilou chu kati. Anom lam a kilhen in, phaicham a kilhen a, ama kitol suh jal ta chu kati na. Ada sa, sa ipu Abraham, ate lam ita jongle kati na. Alhen lou lam, thinglhang lam kal hita chu. Ahung kal a, ahung khen lhon phat in, Pathen thutep chu hung guilhung ta chu ti ham na. Akhen lhon phat in, Pathen thutep pa chu nam lentah kasem ding ahi, ati pa chu ahung vailhung in. Ama in, a in maija, gangpi phung a kelkot phung a tou lai tah chun vantil te hung amu in. Vantil in ti jong helou din, alamto tan. Alamto lai tah chun pute ho hung uvin lang. Tui dap khon khat beh cha jongle hung don pauvin ti hi. Hiche ni keu keu a, hiche ipu Abraham in asei hilou chu. Niseh a hi. Akelkot na tou a, ache su, ache tou su, tui dap ape ji ji a, adonsah ji tina hi chu, khatvei seh bol louvin na. Niseh a bol tina hi chu, sopite ho. Thilpha kiti khatvei seh bol ding tina ahipoi. Bol, bol jing ahi. Tuni hichepa thil kapeh le, ama in samei hon phat na eithah lou. Ei kiti vet tah tadi ho lunggel chu na. Mi insah teng kithah pai ji talou. Kin samei kathah thah le, aman samei hon phat na eithah talou. Kau sini an pu bin chilai a nai lam sa chu. Amat nu chu kati. Ajipan nga amat thi jang a me ne ne jing chu va kape ahi ti ho bang na. Lungdon don ko chu. Kau sini chu na sei chu. Ama jipan nga ga mat thei jing sia, nga me ne ne jing le kei jipan nga man thei lou. Ya ka thang sia ka pe hi. Akiman nu ajipa koma tou chu. Nga kong tha chu le ma len jong. Aneo jong kong tha chu le ma ti le. Ka ne hi pukri a, ka pukri a tha ai bo ya ga ti tu. Kong si ho nung ko to nung ko chu. Nga ka tha chu kihon lou ba ka tina. Isi pau se te pukri a ka tha da le. Ano hung ke ven tin ti lunggel. Keiho jong kidang dan le, ni dan dan u hina, su keiho. Nga su, atu hi tan tan hung ke ven tin jo ting le kinen, ti pa kidang dan le u. Ka jong Pakai, ni ko van gam ting na nom, ta kom khom, ni ti vai kine bang bang vai ka tina. Amo jong kine u. Meidil chi ding pa kine ma su hin tin na. Abraham Pathen in phatthei boh a, chan nga thilpha bol lai ta chu, phatthei achanna lou pen ta chu ipi jeh ham iti le, sukte aseina penpen in chulai ta thil hoi khat ma chu. Abraham le Sarai kithungai ta tina chu. Nupa kah dinga jong kati na. Abraham chun amu jouse tu don pa dinga, ama na sopi lou chu. Ajinu na sopi hi tina chu. Ka jinu lel tan ti dong gel doh lou na ama na mu jouse apo ba. Sarah chun ti aso adon sa sa jing tina chu kati. Na mu jouse na ko na ki sopi lou ti hi lou hi chu. Eiho nupa kile kichang ngai sa hi kana. Na mu jouse na ko kin bon bon lou pe lou ba. Kei lel na tho tho nu tel sei bin tin katina pang jing diu chu. Ajipa aneo jing diu, Sarai chu neo nai sai lou kati. Ako, nai pu, Sarah tua, ijin mo hung khalou hi jin, pu hon pe kine sai te, sa ka khat lou jin ati jong le phun lou chu kati na. Sa kisem thei lou, iti ka bol dam tina phun hen lang ile. Chang lou diu tina chu. Eiho kile kinel bang, kinel kah la chun margin ho chi mang gam ta le ta na. Eiho nu poi le kati. Kei ni nei le kei ni bin lang. I bon sa ba ka sei na hin na. I kilungto diu tina chu. Oi mang ba ka jinu ka jo nan ke ti ki diu ja kati na. Pasal ho aji jou kium lou pi. Bon sang kei a na. Ipi a kijou lou ham. Akijou lou lou, apha ding nga. Kichi khom e ko ko chu. Kei nei me dan nu chu, ka jinu na ga ka kiji vai ne. Ya chu. Ka ti ji ji du ja kati na. Chulai mun a mi ja ei len do chu committee ho hi. Keiho loi. Oi pu Hehem ho. Oi pu Mangneo ho. Oi pu Janglen ho. Aji thu thu he ti va kati na. Pate ji thu thu ngai ho sin siang lou. Ka kineppi pen to soi pu Thanglal le ka kineppi pen ama hi ajinu hi lo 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 ka tiu ja kati. Ama jong ai thei chom chom hi. Sipai ja pau to le na ho lo hi ti va soi pu Lal vang. Ama vang na sa mong mong ka ti ui chu. Ka bet bet uva hi le, um jo ki he ama jong. Hitia jong bai, ni pa no mo sa nga ta tu khon le kichai jeng na. Sukte ho. Phattheina Abraham le Sarai phatthei chang lou ding. Bet chan kithungai le ji. Sarai in ko te hun ho an hun pi ka ti ai ka ti na. Apha go se le tia Sarai jong kipe thi tha ka ti bu hun jeng le ka ti na. Phatthei chang kha ti le chu. Atuang Pathen in phattheina kape diu nahi ati vanga i kilungto lou va. Phatthei boh chan thei dinga chu hin koiman lou va. Kisang hi ta sun ti ho. Kimo chan ding ti nai lou chu. Pathen thu dungjui bang tah a um kha ti ngai le. Phattheina chan ding ahi. Ahilou va kisang lou ding ahi. Jesu tunia Pathen in eikou nau hi. Phatthei boh chan ding le. Na gel sang uva gamlen jo jo kape diu. Phatthei kaboh diu, ajat sagi a kape ding nahi, ati pau ve tunia. Ichan theina teitei ding ma chu, nu le pa u le nao te ho. Laimun a hung kalsong ho jouse in phattheina ngah pau hi. Ichan theina dinga Pathen thu dungjui bang tah a che ngai je. Pathen phattheina channa dinga thupi chu ipi ham itile. Hiche laimun a lhagao mei nati kou pau hi. Hiche nataonau pau hi Gabriel a hat penpen vantil chun. Michael vantil hat penpen amanchah a, thahatna anei hi, pang jing jing uvin, ati ahi chu. Gam le leiset imu tokah seh uva, ipan pan jing uva ahile, Pathen eipeh teitei diu ahi, ti pa hi, tunia seidoh uva, Pathen kouna dungjui bangtah kalusun diu ahi. Lhasam jeng jong lha kou te, tah le sim pan sei ba banga, iche che jeng na ding uva, tunia Pathen thu seidoh uvin tin, iseinau, seikhel, seibang ikhai dam utin, iseikhah ho Pathen in athu ibonchauva dingin Pathen bulpeh tauhen. Taona mang talouvin ijo lam teng le, taona lamkai ho, achaina lam teng le mang khom utin na. Jesu in tin keima phat sen sung hitante. Numei hon taimo dam.